Pamargin Rahina Siwaratri ring tengahing pandemi COVID-19 kalaksanayang antuk mabinayan, punika mawinan krama Hindu kaaptiang nenten nglaksanayang pangubaktian ka pura, nanging wantah ring jero kemanten. Parindikan puniki anutin saking Surat Edaran Gubernur Bali nomor 1 warsa 2021 sane ngwatesin parikrama warga. Yadiastun pamargin Siwaratri kalaksanayang saking pakubun soang-soang, nanging kahanan punika nenten ngirangang tetuek pamargin rainan suci puniki. Manggala Ketua MDA Provinsi Bali maosang Siwaratri galah anggit mulat sarira. Ring kawentenan pandemi sakadi mangkin, krama Hindu kaaptiang nenten ngluputang kawijakan saking pamarintah. Majeng krama sane sampun lingsir, kaaptiang setata nyaga angga malarapan nenten majagra, punika taler majeng para yowana mangda nglaksanayang brata ring mrajan soang-soang. Parindikan puniki kamargiang sane matetujon antuk nees panglalah COVID-19. Salami pamargin PPKM, awig-awig MDA sareng PHDI sane kamedalang September ne lintang, kantun kanggen kantos mangkin. Satgas Gotong Royong taler katangiang sajeroning nureksain pamargin protokol kesehatan ring tengahing krama. Ini pandemi, ya pandemi, ya kita juga mesti ya bisa menyesuaikan, dan Tuhan Ida Sang Hyang Widhi Wasa juga akan memaklumi, ya. Oleh karena itu, dalam situasi pandemi ini, kalau bisa ya, jangan keluar, ya Siwaratrinya di rumah saja, di merajan, di sanggah, di pura soang-soang, begitu. Nggak usah rame-rame berkerumun di jalanan, itu nggak perlu lagi. Indik paledangan ring sajeroning ngamargiang upacara agama kabuatang saking samian paiketan. Rasa eling sajeroning kahanane mangkin mangda katincapang. Pandemi durung matilar, puniki mawinan rasa waspada tur becik nglaksanayang prokes mangda setata kamargiang. Regita miwah Saputra, Bali TV.